Nikumirite gacagaca ntere cia Kiego na Mwiriani tongoria nyuma ya mubunge wa Ikuru kaunti ya Tharaka Nithi Susan Mwindu gwita kuonokia kana gakari ka miaka 15 karia karari gakugurwa ni ntomurume wa miaka 19 na guta cukuru akiari munini wa Chibonte Kenneth Ndiga augite ni barachoanaga na mwana uju akurekana na cukuru na narua niro baerwe ripoti na ariari. Martin Mugambi na ripoti je. Changa cha kiambitigano na nkinyankuja nioke ironeka kirintura chiere kiri gicigo mbunge kia Maram. Wende kiratu gyakwa. Wewe, huyu atanioka bwana. Wewe ndani mzuri. Mubunge Susan Ngogwa Mwindu rirakuthiete kuonokia kana gakari gokurubwa miaka 15 kuma kiri guntu kura kaguritwe. We kana gakuma ntura ya Gitombani. Kana gutuika kagire na kana ria mbere make na miaka 13 kagea na kana thinoke na mwaka muna nusu gacoka kagurwa untura thinoke na miaka 15 ikana Kenya ngituema ntikana kathiete kinya kambiria family planning ona gekira into bibi kurubekagira bia implant cia miaka 5 sabu sibo wa Gitombani twekene thindega uro kurikiri mutaratara uyu wa kuonokia kana gaka kari kara kaumite kiri nturia Mwiriani augite gwa kagite ndebethiritwe bakirithania na guchwana na kana gaka kari gugutwika gatiko thicukuru na arua iria barathirwe na arakarari gina wa mwari ni alambirire ni ndipotere mwaro aikwithwa ati kuoneka akithija cukuru na agitiraga na riu twageria gucwa ni kuengithwa ri information igatwejaga mwari nionekaga itula ria Gantaraki koguo ni turapelelezaga engithwa Gantaraki ku riu last night niliondaelo information ndelo na le mwari engithwa ri ndeto ino cia kuonokia kana gaka gakarira chogwa gukunikirwa isabueria wa nturenia Kiego ara chabuerio yebinwa ndakana ginwa mwari bonde bakara komira na mpengo kiregetuo kia borichi gia chogoria riu kigia turigeria twathi Gantaraki twaswairia manager thi gutoneria mucio na tumia boto kuruthi tukwina police tukirukire chogoria twatonekirwa police na ngari na twayukia chief twathi na chief wa Gantaraki na tongoria twathi twagireria manager kenda tuoneria mujiu riu twathi mujiu yu watweka na area manager no wa mbere kurutha cover up no kurutha enough cover up twathi akabira ngina kabira muthaka kabira mware kabira kira gintu lakini we mwathani uturomba ntondokire kuromba mwathani atutethia twathi kwithira kamwarige kaithenyu rungu rwa gitanda akiaria kagita kamubunge Mwindu araruta mukano murito kiri antu baraba gutuma ndugu cia wendona kugura ana batakinyetie ara muthaka na nkinya thuganirwa bara bangi bakuringithanwa na ndeto eno bathiete na mbere na guchwano na boiborichi ita kamtu karume kanikare mwana wa runguro miaka 18 atina gome bwa kwathurano thuku na wega so baba ngitwajuke tukuyukia ngina muthaka Ntogino muthakara igite kamwari nyomba na iji mukwa mwana tenda kumenya gina wa mwari na iji kamwani karuthirwe family planning na iji kagurirwe utibwenda kumenya tukumukwa matanwe batwetana gichuku partners in crime taino kesi eno turi mithingatia kuma ke kinya muthako yu wa Kenya ngirie gitare ya mbere kenda kina miaka 13 no tukarua kandifailwe ke reportera wero weekend kuma gicigo mbunge kia Maram mbetagwa Martin Mugambi.